Would I call it good afternoon or good noon? I think this is good afternoon because this is past 12 noon. Malawi ndabweranso lero pano making Malawi great again with some of the information. I would say information that needs to be known, information that needs to be known or needed to be known by the people of Malawi. Malawi tamveranis. Professor Arthur Peter Mutharika anasankhidwa pa 16 September. Is it 15 September or 16 thereabout? And pa 17 kunapangika kuti the counting was still the mavoti. Kuzafika mpaka 80 days thereafter is when they declared him to be a winner. After 8 days kuchoka pa 15 ka pa 16 muone kuti ni masiku angati. Then panapita so 7 days, 1 week kuti akarumbiritsidwe inauguration and swearing in ceremony. Atachoka pamene pacha panapita so almost 2 weeks kuti akhale ndi cabinet yeni kuti at least it was October, mid-October to end of October and leading into November. Nde paka panili November. Nde inuyo mungakhulupirire kuti MCP nduna yakale ya ku Ranzi izigulisabe maploti azikaperekabe ku banki kumagulisa maploti kumalipirana ndalama zimene zimapita kwa account number 1 kapena zikupita matumba mwawo. Nde zimene zozo tikufuna kuti at least aliyese Malawi aziwe kuti ndizoona November, October nduna zakale maofesi ya MCP maofesi mngunje nduna za MCP zizigulisabe zinthu zaboma nzoona kulanza zigulisabe azipasanabe maujeni mapepara kumasinthanabe malanzi kaikaichani kulanzi ministry ndizoona zimene zozo ndizoona kuti achoka kale mboma akupanga izi. Amalawi tisamtole Professor Arthur Peter Mutharika ndikamanena izi anthu ena kuti amene akunena izi chifukwa chakuti akufuna ntchito chifukwa chakuti analephera basi olephera Malawi muno ndikhale ineyo basi ndizoona ndisanene chifukwa china chilichonse chokhuza kuti wakupanga izi chifukwa ndikanena basi aziti akufuna ntchito. Ine sindisiya ka mundinyoza chotani koma sindisiya kunena ino ndizoona kuti panopo nduna zakale zizipanga international transactions matrade kachani ndizoona amene ali ma embassies kumasaina on behalf of boma limene lapita kale ma embassies Mozambique, Tanzania, Zambia, South Africa, zoona Zimbabwe azisainabe on behalf of boma limene lapita licha ma embassies zoona zisaina ma trade deals zoona wasapereka boma la nyuwani zoona ndizoona izi nde ndikamanena izi aziti kamlepo aufuna khale ngati ndani. Ine ndinayamba kunena izi anthu tumene tikunena izizi twina twake tikuyamwabe mabere ndinayamba kunena izi namba kunena izizi ma 80s ma 90s anthu twina sitikuziwa kuti ndale ndi chani. Ndiye ndisiye pano chimozimozi kuti mwana amene azabadwa 1940 2040 wa 2040 basa zikalesa iweyo walero kumanena kuti zinzolakwika chwaka kuti ikoko kakuziwa zambiri kusiyana ndi ino amene mulipo pompano ndizoona. And that is exactly what is happening. Anthu amene unena kuti akamlepo unena they were not even there, they were not even born. Negotiations for them to be brought into this world was not even there. Koma kunena amene wawo ndekuti akufuna kuti ntchito ine nditizoona kuti ndinene kuti munomo zinzukulakwika anthu akuba basi ndekuti ndizoona ndalama ndikufuna ntchito koma zivomereza kuti anthu atuluka kale mboma koma upangabe ma transactions zoona. Ndizoona zimene zozo ndizoona panopatenga magalimoto ena aja boma linaimisa ana masura matayara ku Capitol Hill kaya kuti atenga wika manambara u South Africa ma pick up aja machani zose zija zina zazing'ono ika ma IT kaichana zikonza kuti repenting them akuba ngati galimoto zachoko South Africa pamene zizamo muno marandi zona ndikamanena izi basa anthu ena zina amene ndekuti akufuna ntchito ndizona. Akuluakulu musamamderere president chifukwa chakuti inuyo simukumukonda ambiri 1.7 ija yachakwera ndimene kupulongolora panoto
This morning ndaenda paka nyambadwe pari fuel yakameza pari fuel petrol yakameza pari fuel pome yakameza pari fuel nyambadwe ya filling station yapuma pari fuel yapa uje nepa wenera pari fuel toto yapa Kristo wiki pari fuel puma yapa Kristo kilimene palibe fuel uje ni petrol ya pa clock tower pari fuel ndaenda mose mulero this morning and I've confirmed that fuel alipa and palibeso ndi kapena kuti kapena parikiwa ayi you just drive in and put your thing off you go mose muri fuel ndi manene the last week ada mene yo yango kokomesa muchita manyazi chwa zimene zikubwera si zimene zomuganiza ino ya muchita manyazi ena simuzachita muzafika pena muzazimangirira chifukwa what you think is not what is going to happen. Zinthu zikusintha munthu sakugona at that age munthu akukhala mu office mpaka ma 3 am kukonza kuti amalayo mpeze bwino basi wina inuyo mwalepera muchoke. Chimene tikufuna ndi chakuti malayi muno mukhale chikondi. Akumwera akonda anzawo pa Central Region, apa Central Region akonda anzawo kumpoto, akumpoto akonde anzawo ku Eastern Region. Maboma onse tikondane chwa tonse ndifa Malawi. That is what I'm advocating for. Make Malawi great again. Tufuna kuti pazikhala zinthu zokomera Malawi. Ndizimene tikufunatu. Siti kuti ndekuti mutirebe chito kachandiya nayi inuyo mwalepera zakuti mwachoka mboma vomerezani kuti mwachoka mboma musamachite kukomesera ngati kapena muli ndife pamene si muli ndife. Ife tikazuzura kati kuzuzura DPP sikuti ndekuti tikuzuzura DPP ndekuti chwa ndiyoipa kwambiri machitidwe amene taona kuti ndachabe tiyena kuzuzura. Tikamazuzura MCP ndekuti taona kuti MCP yo machitidwe ake ndachabe ndecho chache tikuzuzura. Tikazuzura kaenda Afodi ndekuti taiona kuti Afodi machitidwe ena ndiye nawo ndachabe ndetizuzura. Osati kuti zizuzura chifukwa chakuti awa atinena kuti ndekuti tofuna ntchito chikondi DPP akonda anzawo MCP akonda anzawo Afodi akonda anzawo. Tikamakondana choncho ziko lino tilipitisa pasokoro koma zakuti awalepera mnaronjeza kuti mzagawa fetereza Peter sanaronjezepo kuti nezagawa fetereza waulere sanaronjeze kuti ineyo ndizasintha izi mchocho anangoti mwakaura muzabwerezanso basi zimene ananena. Manifesto imanena ngati policy, that's an ideology, policy ideology ndimene makhala manifesto. Ne manifesto it is implemented not within a week imachita implemented short term, medium term and long term activities. Ndimene makhalira choncho. Nde short term ndizimene mukuona kuti pari crisis yakuti paka azibwera mafuta pafupi chifukwa crisis imene tiyena kuti titese short term imene yoyo. Apaso short term zakumanaso zakuti mavoti sanali mu May, mavoti anali mu September. October imakichita distribution. Normal distribution ya fertilizer imayambika July, August, September, October. Koma chifukwa kuti masankho anali mu September, that's why mkuona kuti panopo pamakanga pali ichi ndicho chifukwa kuti ufuna kuti at least anthu planting season yabwera. That's why mkuona kuti zinthu zili choncho. Osati kuti chifukwa kuti talepera ndejera silimene talicho sane mkaliwike manyumba ako mulisiya apa zinthu ziyamba kuyenda sobwino maraimo ndimawawa ndimafuna ndikuti ndinene kuti mafuta aziyamba inde iye andireya azisowa diesel chani koma tikuyesesa kuti vuto limene inalipo for 3 years ife tilithesa as soon as possible. Za distribution of fertilizer za kusika kwa mtengo ena unena iya panopo chuma sichiwenda bwino stock exchange kama shares gachane tukulipira misonkho ya mbiri anthu atu abandrama atu mulibe ndrama atu mboma zonse pamene Professor Thapita anasiyira $1 billion zonse zanazitikita plus anayamba kugulisa makampani kugulisa mamalo kugulisa likoma kugulisa tasita bweza zonse de panopo ife zonse ziyenda bwino. And Professor Thapita Mutharika ayesesa kuti Malawi nonse mukondwe kandi wa MCP kandi wa Afodi kandi wa UTM
kaendwa DPP kacha nonse ndina manayo mukondo koma siyani za kubazo and siyani za uzonena za chipongwezo. Good morning. Good afternoon.